kei a, kum lhung kei a, hitia hi lha lhung kei a hung che peh kahi jeh chun. Koima jong ima sei ponte tia hi, keima thuneina tah hi November tour ka cancel e. Ahinla Pathen hi kalungthim a anom pon. Ijakai ibol tohpi soh jou jong hin. Gambih a che louva hitia ka um den jing pa hi. Kalungthim a hin nom louna kanei nei jeng e. Kei jong, ati vang kadonbut pon ahi. Program kasemsa, houbung ho jong November kahung lou ding ta kahin seisa hin, kiche hih jong la khoh poi ti chu kahi. Ahin kalunga hin, chen, chen. Iti lhakhat sunga na nikho tha ding. Na kichol doh ni gei a lha nikho tha kapeh nahi na. Nang iva mo um thei nahi poi, nache ding ti kha king ging phat nin. Katuti um ahile, kangaida le, chomkhat jouvin. Kagenthei nau insunga dammo veiset ahung kitol in, Pathen in iphona o mama, avel in ahung gin kit phat chun. Insunga hi maicham a, kei hi kache lou le, kalungthim adam lou ding tai tia. Insung miten jong tu chung chu ahithei le che da jong khoh lou hi ati pumpum uva hi. Kakigotna, Pathen program khat um hinte ta, kana che ahi. Tour program kagon lou lha ahi. Kagon lou lha ahi, jail kalut ahi. Hiche khonunga Pathen koma kagenthei laitah, kalhasetna, Pathen koma kalhasetna pipen chu ahi. Ahivanga ana kihelou hi Pathen tohgon khat vang aume ti chu kichen. Chule anina chun Pastor Lunlal hi ibola kapui ham iti. Mun chan, Khampat chan ti hi. Ana kiche che jia. Eimi khu khat a kikum a hi va pat na houbung kikaltou ji ji hita hi ana kiche pe. Agam chu ahile, kahet lou gam chu ahipon. Chuteng le, gam hung boi, mei eiho Kolgam le eiho, Kolgam thilsoh a pat na hin. Kei hi, kolang mong mong hi kamit kale jong kavet lou ahi. DC Road na khu kache ji a, DC Road nena khu lamlha kahi. Ahile, October lha hin, taokhomna Bomol a kiman ahin. Lamsat le Molkon ho hi, Molkon lut ding kahi. Hia cham ho hin asei chun. Pastor, Jomun a jong, Jomun a pat na khu, Laijang a hita hi, Manipur gari jong thei lou jel jel hi, eiho gol hong ngen um e. Navet nom le, iga nahung jao thei e tiu le. Kalung jong hel jut. Tinge, hung kijao le phai bou ve ta amo toh kakilhang u. Laijang a pat na Lallima kakum lhah uva. Lallima pat na Jomun kaga phah uva. Kahung kile kit uva. Hita chu Molkon kana jut ahi. Kalung ahel dan dan sei ding kathei lou. Agam chu Lallim lah chu phat khat na chu mi hotel jong, dukan ho jong phatah tah ana um a. Hilai a chu in nom tah tah ana um a. Tua chu hiche ahile khogem hita. In ho jong bom in ase se, ahilou akihal ban tabang ngan chang um hita. Agam mong mong chu hiche le lampam a phailei kibol ho jong kimu talou. Abon a khul ta. Gari lamlen seh seh chu kichui kiche hita. Lunghel hel um jeng. Hihin kalung ahel lheh jeng in, tu chunga chu Pastor Lunlal achaina a kapui ding, kei dinga ka last tour hita ding ahi jeh chun. Oi Pu Lal hi abang le Kol lamlen masanga aman amu lai toh kilou talou, kimusah le kati ba kati jin. Ahile Molkon ahung le Tuivang lenlhah na dinga hi Phaisanjang kiti khat kijoh nei chu. Hilai pat na chu Tuivang lenlhah ding kati le. Goju chu chi jing kahi. Achu, aleisan lah hui jou khat le, boi inte, langa hitan, DC Road na kache che, kalungthim ahin. Puilhah ding lamlen chu, musah tete ding kalungthim a um kei che. Che phat na chun Khangtung a isopi ho khat, eiho lang khat um a, ama koma ka um jou khat ahin. Khangtung a pan kakihei lhan in, Tuidim kamet han ta chu. Kol lampi ta chu. Hiva chu kache pen, hepalel veta veta chalai lah ho chu veta, masang kakilou talou hel ta hi, lunghel tah a lampi kakihoulim lim a kache han. Lallim kipha ta. Lallim chu kaldoh na ding chu. Kiheidoh na ding mun jong kilhung ta. Ahinla, ken ama koma kasei chun. Tamu lang chena kiti mong mong chu Lallim hilai mun a chu kikha ahitai. Amasa kache ahi. Barricade kho koi vana. Koimacha chesah talou. Akha det chet nou. Gollhang ho hi dimset na um chu lai chu. Hia chu kei hin hepalel koma. Ilang chu gate akha uva koima che talou hi kati. Ahile amun kilhung ta, kiheidoh ding, houin panga chedoh ding le, Laijang jotna ding kipha ta. Ahivanga kadin han lou chu. Katu che jing han. Apen a chu iche khel ta jong lungthim a jong um chom lou. Ahile, a Lallim chu la kilhung ta, ahivanga keini chu la katu che jing han. Ahile, a Ahetna leigal ahin, masanga chu thunop lai chu vadunga kona khu fan lentah khat pangkha khat tai kiti hinte, hiva chu mei ala um chu. Amun la mei generate abol nau khat um chu. Hiche jong chu kalhun ana hi, oi Pu Lal kom, he Pu Lal veta, hilai masanga mei ana lahdoh nau chu lai che ti chu. Hiche va jong chu kile ding ahitai ti kalunga apeng lou chu. Nom nom a kathuti che che kit nan le, agam chu Panda kalhun han ta chu. Panda, ei ha. Kavet u le mi post a to ho kimu ta. Panda tai la ti kalung ahin, kache khel tai ti kahet. Ahivang chu oi Pu Lunlal koma chu kasei le kinval ding na thil khat um thei ahi chu. Kasei tapon ahi. Kache che han le Panda post masapen tah kalhung han tai. Ei ha, tuni vang hi kivahlut tai la, kati. Ahi chu Bomol a pat a Panda kiche ji chu, Tambu lam kiche ji a. Ahi chu Bomol a che na jong chu Panda chu ache le, ache lut popo chu ahing poi ta kihe chu. Ahi chu lai chu kilhung ahi ta. Ahin kalhun han le, ahung kiphal met mut ven. Ta chu army akiti ahile, Pisoti, Naga, Meitei, chuteng le Sani, kiti abon a kigom uva, army chun ahup lou kei uve. Amaho satin ho ati uve. Police le satin ho chu um khom uva. In kham u, amaho, apol te amaho chu abon a, ei kham u ahitai. Ahin, hiche lai chun thudoh inei. Hoiya kona hung em, itiham tia hi. Amahon jong Meitei pa jong themkhat khat hung jao, Mizo jong themkhat khat jao, ta hi ahelou. English chang khat khat jong hung jao. Ti khun aum in ahi. Hiche chu kalungthim a, keini jong chun kakihou hou ve. Achu, lai jong che ding kahi ti khat pa hin, thil jouse check jou ahin. Kinungle anta, Lalnima pen ati kha asei khat kahen pa. Kakigot nan la, che ding kaga kisah han le. Apol te chun kham han ta chu. Ding han ta ding ati. Mi khat civilian gari em chang hei lut jel in. Ai kan ho ven lim i kap man. Che jou a chun ka gari chabi ala ven, chapang pa khat apen in. Ama cha tolsah. Akoma chun bodyguard pa to ven. Anunga hin keini tousah uvin. Ka gari mama hin Tamu i che diu ahitai, ti tauvin. Tamu kahung che u le, Panda kakichatna pen, amasa chu imatna u outpost hi chu. Hiva pen a eipui u, Panda kiti mong mong thingphung len tah tah umna mun chun, camp, ajat jat camp asa uvin. Hilai a chun, chomkhat pi hung kinga, chu kavet le, kiphal chei chui. Kiphal chei chui tong khat u. Kalung hi anom thei mong mong tapon. Ahile, chomkhat jouvin, gari ahin pan kit in kache, Tamu kajon tauvin. Tamu kalhun u le, army headquarter a eipui lut nau chu. Kaga lut u le, army headquarter a chun, chomkhat. Sa kakhongai le ka, mi hi phone le le, kiphone le le. Alen pen pa Kachin ho ahi. Ama hi ahung kum dan. Kol ni kichen ahung in ten. This is Myanmar. You don't know, ati chu. English adang a tho lou. Hiche seh seh cha tho. This is Myanmar. You don't know, ti lou ta se. Cha chu, sir, kahe han nai, kei jong hilang area pastor kahi bouve. DC Road mun khat chu, koju jeh in ka kala dinga hahsat ding jeh a chu. Friendship Road, khat Kol lampi chu. Friendship Road na che ten. Lai a nga kaldoh ta hite ta, kahung han, kahung pei kha a nahi. Sorry, sir, kati le. Ama chu, ma sei ta he. Chomkhat jong keini in chom a eikoi uvin, amaho in chom a. Kup chat na keu pung ni tabang sulut uvin e. Hiche jou a chun, hung doh han tan ta, kaga potdoh han le, police ho DI khat hung lhei lut in. Handcuff ahin pu tauvin. Cha chun, hiche bu pi dinga ahin got uvin ahile. Cha chu mi khat chun, koudoh chunga, kei DI kakaldoh masan, oi Pu Lal kakaidoh in. Asunga chu katou han a, kei a langa hi uva, ama vei langa hi uva ta chu. Gari sunga kimoh tou uva ta. Eipouvin, jail a eipolut tauvin e. Jail kalhun le Tamu prison, Jammu jail kiti chu, kalhei lut, ka ipolut tauvin. Kalhun u chomkhat lungngui tah kom han le. Eipao mong mong la kijat talou. Hiche lai chun mi khat ahung valut in. Hoiya kona nangni ahung ti chu. Oh, ama hi khomun nom haosapu ahi. Pao le a pansa ahi. Ama chun ipi tina hina itiham tia chu eidong han in. Ijakai detail alah jou phat u chun. Jail a eipui lut. Jail kaga lut u le, oh, eimi asunga eimi ho chun. Asunga numsa eimi ho chun. Ei, pastor teni, hu, no, no, kipah me, ti jing u mo kichun na. Cha chu two a lut ding ahi sao le, one a lut sa pha no chun, two a um ho chun. Pastor teni um teni chu Pathen sem ta ta sunga chun. Pathen alupna na sempi uvin lang ati. Hiti chun eu le lui ne. Ahile, hiti chun jan khat va chun ka gih han tan. Ajing in, nilhum kei in atuti kei um tan. Ani thum ni hin, eiho langa jong, HTC ahin, KSO hon, insung mi hon, nasatah a army langa pressure abol jeh chun, eiho langa CO, Moreh a CO pan jong, amaho langa ana contact in. Hicha chun Pathen ni jingkah hin, army eihung man pa han chun. Army, this is Myanmar ta eidong pa han chu, amapa chun thupeh khat anei jin. Amahon, police hon case abol uva chu, amani hi foreign case a iman u ahitai. Foreign case hin, hiche chu lha gup ahi na. Foreign case a chu imat u ahin, army pa chun. Mi Kolgam chu army lipna hin tin le. Army pa chun. Case chu sumang uve. La hih uve. Soldoh jing uve. Gari jong namat lou diu, athil jong namat lou diu. Aboncha natoldoh diu ahitai. Pathen ni a hi lhadohna order khat hung suk ta chu. Army a pat na. Hia hi keini jong ihung koudoh le thanom tah a kahung lheidoh han le. Hia chu thil ho jouse agu nung ta chu thil ho le kile diu a sem nai ta ve. Thupeh khat ahung kit e. Hiche thu khat aum e, ana lha hih uvin ti khat hung ging tan. Chuphat chun thu kicheh kah in, nung che kit nau ti ei nung thah lut kit. Hicha pat na chu nom lou ahi lungthim chu. Ahile hiche kah a chu ipi ana um ham iti le, amahon Lavaka ati uvin. Eihon immigration na, boundary china tu ho loi khon. Amaho hin, KNA B pudoh dinga hung kamat u hi, tia hi case kipan ahi. KNA B pudoh dinga hung case u lut hi chu. Hia hi thingnoi mi case a. Jao tha dinga khu case ana lut. Ahi cha chu army pan lha uvin ati phat uva chu, hiche jong chu tha kit ngai ta chu. Hiche tha theina dinga hi, khulanga pat na thu hung kile tolna ding kah hin, i ngasah uvin. Ahile eimo ngasah hom kiti hitalouvin, hiche case chu tha kit angai phat in. Hilanga pat in, insung mi, chule Moreh a insung mi hon, lunggel nasatah a gel uvin. Tamil mi khat, thuche tah khat um in ahi. Amapa chu, hiche Naypyidaw tiu, army headquarter la chu alut na, sorry, cha mo ba, khat, ambassador pa toh kimuto a asol lut uva. Ama chun, ambassador pa koma chu, case ipi ham ti avet uva ahile, KNA B pudoh ding, ke thingnoi case kahi han chu. Chuphat na chu ama hin, ambassador pa koma chu, amahon apeh u hi, adihlou apeh u hi. Amani hi ken kahet mi hi. Pastor hon in, lhaseh a, gamsung hoa hung khol jiji han ahi. Keiin kahet ahi. Amani thingnoi mi toh kikhung kai nam poi, ati phat in. Ambassador pa le amani kihettona jal a chun. Achuti ahile, ana lha tauvin. Hen tahi na lha diu ahi tin, order ana thah tol uvin ahile. Hiche order hung pa kona chu keini hi, chedoh thei dinga kahung um ana. Irai ni jan a chu, lhadohna ding thu ahung lhung tai, ana tiuvin. Ajinga Thangchani sun a hi eipui uva. Ama army a lenpen pa jaona a, immigration toh police ho toh boncha kihoi a, escort na in pui uva. Khat, Houlenpai khoto a ho. Eiho lang army ho ding lamdot u ahi. Adih tah chu Mandalay a kipe ding ahi. Mandalay a kipe ahile, DC jong jao ding, police jong jao ding. Dan dungjui a che pa khu, hichu chu le kum le lha lut ho ahi. Tua chu hichu khu ahilouna dinga chu Mandalay chu alet uva, gamnoi a army hina kipe to ahi ta. Tua chu army hon, eiho lang hon, khutsan abol jou jou uva hin, Casper gari khat ahin lut uvin, KLP, Moreh KLP, direct na jot diu ahi tin, KLP a eipolut uvin, kalhun lhun u le, chomkhat, army ho koma ka um uva hin sap khat ahung in, na hao vo vam, na jep vam, na gih vam, na thil na lahpeh vam, ahung ti uvin ahi. Eihon ana kihelou, sungguh a, thuguh a kija chun, keini thu toh kimat ding ahi, mi amat pepe kit u chu eiho lang. Hichu, keini itham tabang bang uva chu eiho lang abol ding a khu toh gun kikoi tuh sa dan ahi. Keini chu hung dong uve. Imacha ilou pouve ti. Aphat nangin kasei pan, phai, phai, phai ti. Eidalha tauvin ahi. Chomkhat jouvin, ahung kit in, mi khat ahung kit in. Na phone nanpeh nauvam, hinge, hinla nin. Foreign apps jao vam ka check diu ahi ti. Computer la scan abol uvin, nasatah in acheck. Hia chun Pathen lungset in, asunga chu ima ahet lou phat uvin, hia chu eipeh doh le, jan, thangcha jan chu, JCO, eiho army, JCO ho lhunna a eigesah uva. Lupna jong phatah in eibolpeh uvin. Latrine bathroom attach ahin. Chule an neh jong chu officer mess a eijaosah uvin. Hitia chu ka um u ahi. Ahile ajing Pathen ni nilhah lang pung 1 vel a kipeto dinga ana gon u le. Hiche kah lah hi, jingkah a lim khat kikap na, Reverend Lunlal le, Reverend Helun le Reverend Lunlal, jail a kona kilha tai, kiti hung viral pa chu. Kiton le le a CO pa koma lut ta chu. CO pan, ibola guhthim thil a kibol tai tina so tam, ken ipi kabol ta dem tai. DC lama na kihou diu ahitai ti. Ama thanei ni kichai ta. Hiche jou a chun, hitia um lai tah chun, upai imacha upai um tapon. DC langa um a le, KLP a ka um hon ding, case hung um ding na. Iti chan ka um, eiho lang hijongle. Sot tah, sum le pai tamtah kiseng kit ding. Hiche kah lah chun, hitia um lai kah chun, insung mi ho khat hin, sap ho toh kihou theina jal in, Ilang Leimakhong a, Leimakhong lang phone ahin bol uvin, Leimakhong lang a pat in command khat ahung thah len lheh in, tujan na nalha gangchal ding ti thu ahung thah na chun, jan a hin pung 7 don a hin guhthim chan in hetsah. Gangtah na nakigot hon ding, ready a na um hon ding ahi, ati. Ka kigot to, nang hung bol, nang hung lo, jingkah matah in ahung uvin, hiche a chun, eihung kou, ahung guhthim eihung kou uvin, ka len lhah u le case pala, eihet lut u chu jan pung 8 mithip ka um u ahi. Public mi lah a thang lou ding ahi. Hiche pung 8 dan in case pala, chalai po uva, Assam Rifle khat na eipoh lut uva sunga chu civil kimuto tah kangchai hin pohdoh uva, hiva chu in kahung lhun peh man ahi. Hiti chu ka lamlhah hon dan ahin, koiman a khut khat jong eilha hon poi. Hichu ahin, ka kalson na Pathen in thil abol dan, eikipui dan vang hi thil khat kasei be nom in. Panda, ka kaldoh nan jong ka mu keu kou a ka che hon jeh chun. Panda in mat mat uva chun ka lhase mong mong e Pathen koma. Ipi mong mong a kei kichih theina jeh a, ichan ka kalson na nahetna tunia hi. Na lhacha pu ding khan khu ka gel a thil ka bolna hilai hita nei koi hen ta. Ka insung mite da da ka hung nin puidoh ahi uva hi, ahi ti dinga nei bol ham tin kei hi ka lhase e. Ahinla Pathen in chulai mun a eidonbutna chun, ka lampi hi nangho lampi ahipoi, ka lunggel jong nangho lunggel ahipoi, ti pa Bible chang hi ka lungsunga aging in. Tua chun kei jong, o, hiche hi ham katin, ka kipah lheh jengin. Ahinla ka lungthim a ta chu, a answer ahung vang ka lung amu poi. Hiche a Tamu kan jotna lunghel tah a ka gel cha hin, Pakai, neihin puipui ahi uva hi. Sat chan chan ding le, thal a kah ma, alung kiphong a hi ding ahi. Melse tah dia neipui hen ham tin ka taovin. Ahin, ka lungsunga Pathen in eihoupina khat vang chun, Sakei bahkai kul sunga Daniel aum patna humpi kam hu chu koi ham. Iman ati hen lou ding ti chu asei kit in ahi. Hiche pum chun ka um kit in, army camp kahung lhun a jong nasatah in kei hi ka lung adam thei pon, ka lungthim akap kap jeng in ahi. Ka maisu a kal uva ka lungthim akap kap jeng in. Hitia ka um lai tah chun Pathen aw ahung kit in, numei in anao noi chep lai aheimil thei ngei a, anao bu a peng acha chu sumil lou a um thei ngei, geldoh lou le ngailu lou a um thei ngei ham. Chutobang chu um thei khat nante ahin keiman vang nang ka lha kang lou ding ti hi. Ka lung aging in, eilhamon jeng in, ahivangin kei vang ka lung lou pon ahi. Ka lungthim akap kap jeng in. Ka gel lou lampi a ka chuh jeh chun. Jail sung ka galut le, jail ka lut lut hin ahin. Akidang tah chun, jail a ho hin. Pathen min in solpeh uvin lang. Na thu eiseipeh ding in solpeh uvin ta. Ka tao jeng tunin nangni nahung in. Ka kipah behseh uve tin Pathen thangvah uvin amaho vang chun. Keini ka lhaset lheh vang amahon Pathen athangvah uvin. Ahile, jail a ka um chun khat khat in mi case jat jat ahung lut ahin. Kum 5, kum 7, kum 10, 15, 20 ngen chang ahi. Imacha dang kinepna um talou, Pathen tilou, adang um talou, condition a um ahi. Hia chu amahon asunga hin, o, kin lhangai tah um jeh u chun, amaho langkhat banga, keiho langkhat banga ka tou uvin. Mi ijat ham khat chu Pathen thu a counseling jong akibol thei in na. Pathen thu a boina ho kakihoulimpi ahin. Tichun phat mantam kati chu kamang ahin. Asunga kium a hitabang kibol jeh chun nilhum lam khovah lam chu kihelou in aum in. Ahile hitia kaum jou hon a chun akal langa um ho chun pastor teni toh kikihou thei talou atiuvin lekha ahin jih uvin, lekha thot ahin jih uvin. Ahin thot ho chu hilanga kin lekha thot kajih kit in lekha thot in kakihou uvin na. Pathen thu chu tichun kakihoulim uvin. Ahile asunga hitia lungleng vai tah a kaum laiya, jingkah hin annual taona kaman nauva hin, mi khat amaho lah lamkai paocha chun, tujingkah hi Jacob bung 5 sung sese, Jacob sung sese isim diu ahin, ijou tengle Pathen in ipi a eihoupi uvem hiche chu ishare diu ahi ati. Ken kaga sim a ahile underline kana kibolsa thuchang hi kakisim doh in. Akipat patna hi Jacob bung 1 chang 2 a khun, nangho patepna tinchanga nalhah tengule hiche chu kipanan gel uvin. Natahsan u kipatep chun Pakai a thohhatna asoh ahi ti chu heuvin lang kiti Bible chang khu kalungthim a hung dingin, kasim doh tan, Pathen in eihoupin. O, exam ahi tin kagel in, kathanom lheh in, kakipah lheh in. Ahivanga ihung koudoh uvin, ile koi kit phat uvin kalung ana lheh tan. Hiche hin kalungthim a nasatah in kei hi exam bol kahi ti kagel in. Ahinla, ahung kitol, ahung kitol in ahile, exam hi khonung peh a kagel, hitia kagel hin, exam hi Pathen in ape dinga eisol lhon hi, lha ijat kaum lhon ding ham ti vang kihelou. Thohhatna chun ana toh chu tongmul soh hen kiti hi thil vang katoh lhon ding aum e, kikhai taboi, kikhai. Hiche Pathen in thil khat a dinga hi, phat khat a dinga vang hi, thil khat hahsatah a itohsah ding aum ahi, tia hi kakigel a kaum lhon ahi. Ahivangin kahung doh a di agang behseh jengin ahi. Asunga hin hahsatna kathoh lhon poi. Ahahpen tah chu, u le naote, hitia nikapi ni sopi uva, iti ding tam nati diu bou kapohnat ahi. Asunga hin keini vang chu Pathen lungset in khat jong eijep pouvin, vo jong, houset jong kanei lhon pon. Asunga kaumna a kon joh hin, amani hi vacha um um chu dih ponte atiuvin, eipuidoh uvin, Additional SP pan, OC pa koma office, police officer quarter khat chu nana suh ong diu. Nasuhtheng diu va chu pastor teni langa chu nakoidoh diu ve ti eipuidoh uve. Asuhtheng sah uvin va chun latrine bathroom attach ahin, twisa omna ding koipeh uvin, hilai muna chun, nomtah in eikicholdo sah uvin ahi. Hiti hin eibol uvin, asunga kaum lhon a jong ahahsat lam hi ahahsa pon, lunggel genthei ahi. Hia chu, hiche lunggel chu akithoh in ahin, tahsa hahsatna vang katoh lhon poi. Hin gangtah a kahung potdoh na hin, Kolgam jail lutna thusim jouse hin sukeh chu tuni keini lam pha chu ahi. Ahin keini vang ahipon, anunga hin kagel le, mun tina miho jousen taona naman pau hin, jail thuneina hi atah keh in akalah ahi. Hijeh hin joh ka un ahin seinan, Paul le Silas, amani toh kakitekah ahipon, amani thusim tabang a che dan a hi vet le. Hiche phat lai Paul le Silas ho phat na chun janin, ling akihot in, akihenna chen jouse akilham in, kot jouse akihong e kiti chu. Jail thuneina, thaneina pa chu abon a lhap ahi. Hiche chu houbung umlou lai. Tunin vang, keini Kolgam jail a kalut lhon a, Kolgam a, nahon mun tina taona hitia naman pau hin, jail thuneina hi alo hong ahi, tin kalah ahi. Ajeh chu mi jousen asei chu, Kol jail lut vang chu iti jongle, lha gup tah a ina thu kisei tapon kati. Mi jouse gel ahi. Chule Kolgam a lut le, gari jong chu akidalha ding ta chu ti chu, atahtah ahi. Gari chu kinungbol doh thei talou ahi. Police hon amoh koi jeng u, hiche chu um ding ahi. Ahinla, keini hi panda a lenglutna, khut khat jong kibeng lou hela, galkai kiti chu tuni tu chunga, kei le Pastor Lunlal chu ka Pathen in, keini chunga abol in. Jail a jong, min lha gup tah a thu kisei lou lai ding ahi, ati jong, hapta khat kah in, in toldoh tauvin ahi. Chule gari jong kilap, kidalha, kipudoh nge talou atiu jong, ka gari jong kanung a jui in, in jui lut jel jeng in. Sum kapoh lhon ho, houbung sum kapoh lhon ho, abonchan in pedoh kit in kan kipoh thotho ahi nei. Hia chu agam mi ho jouse jong khun, kithopina dong hon jong, ahung doh lang le, ahung doh thei le phan, ahung doh lou le, mopi thei hi, Kolgam mi sot ding ahi ati. Ahinla, akigot le kah uvin Pathen in puidoh ahi. Hiche hi gamsung ingailu ho jouse taona Pathen in asanna chu ahi bouve, ti hi kasei nom ahin. Tu chunga hin, Kolgam kache ahin hi Pathen program a, thil khat vang exam ibolsah got ahin. Mipi taona jal in, Pathen in abol ding pa hi abol lhung tapon, in puidoh lhon tai. Hiche hi Pathen thilbol ahi, ti hi Pathen min loupina dinga kaseidoh nom ahin. Hiche chu adang ahipon, eingailu a Pathen koma kot chom chom jeng ho, Pathen lungthim kot chom chom jeng ho, nangho tabanga, nangho neingailut nau nataona ho tabang hin, jail a keini hi, imacha lou beh a taona ilunglut ahi, ti hi. Kathusim hon che dan chu hin. Mi tamtah in ahet lou ham tile, ahet le het lou lang vang chu ahile. Hilai lah chu kei kaman na ding jong umlou hin. Kahung keidoh na ding lampi jong kamu ngel ngel a kanoh pei pa jong hi tuchan gei kalung adong in ahi. Ileitun, iveranda kiba lou, ito kitat tabang ahi. Kihetna muna, ibung bu ba kakichu tabang ahi. Hiche chu Pathen thilbol dan ahi bouve. Pathen tohgon khat na umin, hiche sunga chu kalut na ahin. Pathen, kasei ma bang nung sei kit lang kakhum kha nom ahi. Pathen in vang exam bol ding eisol ahin, ahinla mipi taona jeh in exam hi direct in, by grace in eipass sah in puidoh ahi tia kalah ahi. Hiche hi Amen. Pathen natoh ahi bouve. Hiche tunin Pathen loupina dinga tukah a Pathen natoh thil kidang thu ahi. Share kaga bol ahin. Keini thahat vang, imacha umpoi, jail a kilut le, ithaneina kichai jeng ahi. Pathen bou in natoh ahi. Hiche chu nangho taona vang ahi ti. Kipa thu toh goma, Pathen min loupina dinga tua sei ahi. Kakipah e.